tsoom phooj ywg sawv daws, no yog Maiv Tooj Lauj hloov siab tau los qab tuaj nrog nej tham tswv yim rau saum YouTube no. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo li qub. Ua nej sawv daws tsaug cov caum caum mloog kuv thiab. Ho nej cov ho tsis tau paub kuv no los caw nej nias subscribe nej thiaj li paub kuv rau tom ntej no thiab. Kuv kuj tsis yog ib tug tuaj hais txhua txhua hnub ces nej yuav tsis tshua pom kuv. Yog nej tsis subscribe rau kuv ces nej yuav tsis pom kuv tuaj hais vim tias kuv tsis yog cov tuaj hais txhua hnub. Kuv niag khoom tawm twg kuv mam tuaj hais li ib qho hobby rau kuv xwb na ces kuv tsis tuaj hais txhua hnub. Thiab yog nej cov nej check kuv tias kuv ua YouTube thaum twg los no ces nej yuav pom tias kuv yeej ua, kuv yeej register xyov yog 2020 ntawd los ua rau kuv pib YouTube thaum pib muaj COVID na. Es kuv yog ib tug nag mom ces kuv ntshai tsam kuv niaj hnub mus tu neeg mob ces tsam kuv kis COVID ces es kuv pheej mus caum qab txog COVID phab li no science ntawd seb lawv tshawb fawb es COVID nkag los rau peb lub cev li cas thiaj ua rau peb mob es COVID ho ua li cas hauv peb lub cev peb thiaj tuag sai ua luaj ces kuv txawm pheej mus caum tshawb fawb txog lawv cov tub txawj ntse no khub khuab txog COVID ces kuv kuj paub COVID, txog COVID no ntau na. Ces kuv thiaj li tuaj qhib YouTube hais tau ob peb nyuag hli ntawd txog tham YouTube, tham COVID nkaus nkaus xwb na. Ces hmoov tsis zoo kuv ho mob COVID, kuv kis tau COVID tim hauj lwm ces kuv los mob yuav luag tuag. Ces kuv zoo los ces kuv cia li dhuav tham txog kev mob nkeeg na ces kuv, thiab kuv ho muaj hauj lwm lwm yam thiab. Thaum ntawd ces neeg mob COVID coob coob ces yus muaj kev ntxhov siab tu cov neeg mob ntshai los ntshai kis rau yus npaum, mus txog tim hauj lwm mas hnav khaub ncaws looj zoo no, looj taub hau, looj ntsej muag, looj yus lub cev no zoo ces zoo nkaus li yus nyob tau ib tug niag neeg os meem txom yus tus kheej thiab na yom. Ces ua rau kuv tsis qab siab tuaj tham YouTube ntxiv thiab tsis tas li ntawd kuv ho mus ua lwm yam lawm ces kuv cia li tsis tuaj saib kuv, kuv cia li tsis tuaj saib xyuas kuv tshooj YouTube no. Ces kuj nyuam qhuav tsis ntev no ob xyoos ntau no yom, kuv mam li rov qab tuaj, kuv mam li rov qab tuaj tias rov qab mus tham kuv tshooj YouTube dua ces kuv nyuam qhuav rov qab tuaj tau ib nyuag ntus no tham kuv tshooj YouTube ces nej thiaj tsis tshua pom kuv thiab nej thiaj tsis paub kuv coob na. Ces yog no hnub no kuv coj ib zaj hais txog puag thaum ub kuv txiv raug Nyab Laj ntes tab sis cov ntes kuv txiv ntawd kuj yog kwv tij kiag thiab xwb. Thov caw nej los nyob nrog kuv mloog zaj no ua ib qho kev kawm rau peb hais tias nyias nyob nyias lub teb chaws ces nyias yuav coj li nyias, li nyias haiv neeg txoj cai nyob nyias lub teb chaws ces cib pwm yuav sib txawv txoj kev ntseeg thiab txoj kev sib nav thwm no yuav sib txawv ces yog thaum peb tsis paub txog tej dav no ces peb yuav sib thuam sib cem li lub li no los kuj muaj. Ces twb yog xws li os peb tus tub Hmoob Muas, tub Hmoob Amelikas, Hmoob Ntxawg Muas no mus raug teeb meem rau tim Nplog teb no los ua rau sawv daws tuaj sib thuam sib cav sib ceg cuag li yus niam nyob ib lub teb chaws es yus paub paub yus lub teb chaws ntawd txoj cai, yus pheej mus muab, yus pheej mus hais cov kev li yus paub li lub teb chaws yus nyob no coj los rau sawv daws siv ne ces zoo nkaus tsis nkag kis na. Ces yog no txawm hais tias peb Hmoob peb nyob Amelikas teb no los peb kuj paub peb txoj cai thiab peb cov cwj pwm li Hmoob Amelikas no peb kuj coj txawv. Yog no thiaj ua rau peb ib co Hmoob Amelikas no tsis nyiam yuav mus yuav txwj nkawm nyob rau txawv teb chaws vim tias peb yeej paub ntsoov hais tias peb lub nij xais yuav tsis haum lawv los lawv lub nij xais yeej tsis haum peb. Tej npam txoj kev mus sib yuav rau cov teb chaws me no ces tej npam kuj yog nyias muaj nyias ib lub hom phiaj na, ho yog txoj kev sib hlub xwb ne ces yuav tsis muaj ruaj ntseg ntau tsawg tsawg tus xwb. Twb yog los ntawm nyias nyob nyias lub teb chaws es nyias cov cwj pwm coj sib txawv ne, peb ces peb coj niag zoo li Amelikas. Kuv tus kheej na ces ntshe kuv yuav tsis haum xeeb nrog cov neeg li cov txawv teb chaws Hmoob nyiam mus yuav tuaj xwb nkawd na. Kuv tsis haum xwb rau qhov tias kuv ib tug niag poj niam, kuv coj muaj ntsis zoo li Amelikas cov cwj pwm ntau na, tab sis tsuas hais tias kuv tseem ib tug poj niam Hmoob ces kuv kuj nav thwm kev cai Hmoob, kuv tsis lam tau lam hla dhau Hmoob txoj cai thiab, tab sis hu ua kuv txoj kev khwv noj khwv haus, kuv tus cwj pwm kuv coj rau kuv tus kheej, nyob kuv vaj kuv tsev los kuv txoj kev coj na ces kuv coj li Amelikas ntau xwb na. Ces yog no kuv yuav tsis haum xeeb nrog ib tug neeg os nws tseem coj li Hmoob tas tas ntawd na, es tseem noj zaub mov Hmoob, muaj niam cub mov, muaj zaub tsuag, muaj li ub no tej ces kuv tsis yog cov li ntawd na. Ces kuv yeej paub tias kuv tsis haum xeeb ces kuv, yog yus twb paub tias yus yuav tsis nyiam lawv ces yus yeej paub tias lawv yeej yuav tsis nyiam yus thiab na. Ces yog no, kuv hnov hnov txog kiag peb los mus sib thuam sib tawm tsam txog Hmoob Nplog thiab Hmoob Amelikas no li ub li no ne ces niag tsis nkag kis rau kuv txoj kev li kuv nkag siab na vim tias lawv nyob teb chaws Nplog es yog lub teb chaws haj yam nom tswv haj yam khoo lawv yom, txawm tias lawv nyob puag tom npab noj es nom tswv tsis nyob ze no los thaum raug teeb meem nom tswv kuj pab tsis tau thiab yom. Ho nyob ze nom tswv no los nom tswv, yus raug teeb meem ces nom tswv yuav rau txim rau yus thiab ne ces peb tsum nkag siab tej li no na, peb muab, nej muab nej cov kev paub tim Nplog teb tim nej hais rau peb cov nyob Amelikas teb ne ces nej tsis nkag kis lawm yom. Ho peb ho yuav muab peb cov niag kev tim Amelikas no hais rau nej siv ces nej tsis nkag nej kis li thiab. Tab sis mas kuv hais li os, yog vim li cas es kuv txiv thiaj coj peb khiav tawm teb chaws na? Twb yog qhov li hais tias yog yus kwv tij kiag los yog kev cai communist ces kwv tij los yeej tseem ntes yus na. Qhov no yog ib qho li nej hnub no los kuv ntseeg tias nej cov nyob tim nej los nej thiaj ntshai, nej thiaj li, txawm li tus Ntxawg Muas no los raug teeb meem es sawv daws nim cem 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 nej cov Hmoob Nplog tim nej tias cas nej tsis pab, nej tsis hais li no, nej tsis ua li no li no es Hmoob, no, Hmoob roj ces Hmoob rhaub los tsis tej ntawd na yom, nej pheej hais kom nej ua li no es nej twb tsis nyob rau lub teb chaws uas muaj txoj cai nej mus hais tau li ntawd ne, ces nyias nkaum nyias zoo zoo xwb, tsis, yus ntshai mus hais tsam ib pliag ces kev cai communist no kuj muab yus khi tsis muaj neeg pab tau ne, ces nyias nyob nyias zoo xwb. Tus raug teeb meem ces cia nom tswv mam li saib xyuas xwb, ces kuv yeej nkag siab nej txoj kev os nej, txawm lawv cem nej cov niam tais yawm txiv tim nej npaum li cas cas tsis pab tus Ntxawg Muas no los kuv yeej nkag siab tias nej ua cas pab tau, nej pab, nej tseem hais ntau nej maj khi thiab ces thiaj ua rau kuv xav muab kuv txiv qhov kev mag khi no los hais na twb yog, ces nws yog li no na kuv txiv zaj na, ces thiaj li yog txhob yog tim li no ces niaj hnub no ces peb tsev neeg yeej tseem yog Hmoob, ntshe yav raug nej hu, kuv txiv peb tsev neeg hu Hmoob Nyab Laj peb 40 xyoo ntag na, yeej tsis khiav tawm teb chaws na, vim tias yog cov no Hmoob Lauj ruaj khov ne, ces yeej tsis lam khiav tawm teb chaws na. Yeej tsis khiav puag nram, yeej tsis khiav puag nram Looj Hej nrad los mus li thiab yog tias tsis yog qhov teeb meem no na. Ces twb yog txoj kev ntshai communist txawm yus kwv tij kiag los yeej yuav tseem ntes yus mus tua pov tseg ne ces thiaj ua rau kuv txiv khiav tsis nrog kuv txiv pab kwv tij os. Twb yog cov noob os, twb yog cov noob os, cas kuv tseem tsis nco qab peb cov noob thiab los. Twb yog cov noob Lauj Kiab Toom ne, cov lam mus khiav tawm nram Looj Hej nram nim no xeev nrad yooj yim na, tab sis twb yog vim yus kwv tij kiag los tseem ntes yus coj mus tua pov tseg ces yus thiaj li khiav tawm thiab ne yog. Ces thaum teb chaws Nplog no ntxeev li no no los kuv txiv thiaj li coj peb khiav tawm ua ntej, peb yog cov tsis txom nyem na, khiav tawm ntxov ntxov ne. Twb yog vim txoj kev ntshai tias yus twb tsis muaj kev haum xeeb nrog yus cuab kwv tij os, no Kiab Toom ntawd na. Es cov tub Kiab Toom ntawd yog cov ua nom nyob rau lub sij hawm teb chaws tawg ntawd na, yog yus tsis khiav tawm ces cov ntawd rov qab caum tau yus ces zaum ob ne ces yog ntshe tuag lawm, ntshe tuag lawv coj mus xam ma nas tuag lawm xwb na yom. Ces yog no thaum teb chaws tawg ne ces yeej tu siab kawg na, kuv pom kuv txiv yeej quaj, yeej quaj no rau phooj ywg vim tias yuav tau khiav tawm teb chaws na. Ces yeej quaj pom txiv neej yawg los yeej quaj pom muag nti hais tias yuav tau tso nim no lub neej tseg rau Amelikas rau teb chaws Nplog no na. Twb yog vim tias twb tsis ua neej, twb ua neej tsis txom nyem tsis xav khiav tawm na, tab sis tsam no teb chaws ntxeev li no, yus cov kwv tij ib txwm yog Hmoob Lauj Hmoob Nyab Laj ntawd ntshe yuav los caum tau yus npaj no ces tsis xav khiav kiag los yuav tau coj poj niam me nyuam khiav ne. Peb thiaj li yog cov xub khiav ua ntej es tsis raug kev tsim txom li nej cov khiav tom qab na. Ces twb yog yam thoj qab los qab mus ces twb yog puag thaum lub sij hawm os, nim no ntshe lub sij hawm Amelikas tuaj pib, yog kuv niam piav rau kuv ces kuv niam hais tsis tau cov xyoo no thiab, thaum kuv niam piav rau kuv ntawd los niag ntev ntev los thiab na. Ces kuv niam tias thaum nim no thaum nais phoo lawv khiav los na, es lub sij hawm nim no cov ua hauj lwm nrog Amelikas ces yuav khiav tawm na, vim ho cov nyob rau tsis khiav na, tseem ua li Nyab Laj txoj cai ces yog cov tsis khiav ne. Ces li Kiab Toom cov tub no thiab kuv txiv lawv ces yog cousin na. Ces yeej nyob ua ke, nim no ua ke nraim yom. Kuv txiv ces yog ib tug neeg ua luam ces muaj txiag nplua nuj, ho Kiab Toom cov tub ces ua nom ne, ua nom thab ham ne. Ces nim no kuv txiv pheej mus ua luam rau tom, nim no rau tom lawv zos yom, rau tom Kiab Toom cov tub no zos na. Ces kuv txiv yeej thauj khoom mus nim no faj rau hauv lawv tsev. Txawm kuv txiv muaj nees los yeej coj nees mus khi rau tom lawv tsev. Nim no rau qhov lub sij hawm no ces siv nees thauj khoom mus muag rau ub rau no xwb ne yom. Ces yus yeej mus a xais yus pab kwv tij ntawd ces yus yuav khoom mus tso faj rau lawv tsev, yus muaj nees zoo los yus coj mus khi rau tom, rau lawv saib ces yus nees los ploj, yus khoom los ploj ces yog kwv tij sib sib txheeb, sib sib hlub, yus tsis zoo hais lawv li tab sis yus yeej chim siab ne li kuv txiv na yom. Txawm nws yuav hais tsis taus nws tus kwv tij, nws ntseeg siab nws thiaj li nim no yuav khoom mus cia rau tod es mam li thauj ntawd mus muag rau ub rau no na. Ces thaum kawg nrhiav nees los tsis pom nees yom, nws tej khoom los pheej xiam, pheej tsis puv los qub ces nws kuj tsis hais. Tab sis mas nws txawm chim siab na, ces nws kuj yog ib tug neeg tias nws ua luam ces nws thauj khoom mus muag rau ub rau no pem tej npab noj tej na ces thaum lub sij hawm ntawd ces lawv kuj yuav xaiv yuav tsa nom ces zoo nkaus li yuav pov npav rau nom na raws li kuv niam piav na. Ces kuv txiv mus txog lub zos twg los kuv txiv pheej mus xyav qhov kuv txiv, qhov kuv txiv tus kwv tij kiag los tseem muab kuv txiv ntes tua pov tseg ces twb yog lim hiam sib xws thiab los. Ces kuv txiv nim no vim tias nws pheej nyiag kuv txiv khoom ces nws tsis lees na ces kuv txiv txawm chim siab tab sis kuv txiv tsis qhia li thiab pob. Ces kuv txiv mus txog tom tej zej zog tom tej kuv txiv mus muag khoom ntawd na ces kuv txiv txawm mus, nim no mus hais, mus xyav moo phem rau kuv txiv tus kwv tij ntawd na yom tias, nej tsis txhob pov npav rau tus no na, tus no mas yog ib tug niag neeg tub sab, ib tug neeg siab phem, yog nej cia nws tau ua nom mas ntshe nws yuav tsim txom nej yom. Kuv txiv mus txog qhov twg ces kuv txiv yog tus ua luam ces kuv txiv tau mus ncig ub ncig no ces kuv txiv mus pom neeg coob tshaj ho nws ces nws ua nom nyob hauv zos xwb, nws ua nom thab ham nyob hauv zos ces nws tsis tau txoj kev mus hais tau deb deb thiab rau neeg coob coob ho kuv txiv ces kuv txiv ua luam rau ub rau no ces kuv txiv mus txog twg kuv txiv mus xyav nws npe tias nws yog ib tug niag siab phem tub sab li no thiab ntawd ces ntshe muaj neeg hais, yog txog txij yus hais rau txog luag ces kuj yuav rov qab hnov txog luag los. Ces ntshe kuv txiv tus kwv tij no ces nws txawm khaws kuv txiv txoj kev siab phem rau nws li no thiab. Ces thaum uas lub sij hawm uas tawg rog ntawd na, es sawv daws cov yuav tsiv nrog nais phoo lawv los mus rau tom nim no phab os Xes Lis tom no ces yeej yeej khiav tag tej zej tej zog tej lub zos ces yeej tsis muaj neeg li na. Ces kuv niam lawv lub zos ces no txawm yeej npaj tias yuav khiav thiab tab sis mas niag tsis maj yom. Tsuas pom hais tias sawv daws yuav khiav nchuav ntws ces tsuas npaj yuav khiav thiab xwb, tsam tsuas khiav li hais tias tsam yuav muaj kev sib tua los rau ntawm zej ntawm zos ces khiav xwb na. Es kom tias lawv sib tua los kom tsis txhob raug yus puam ntsoog thiab na, tsuas npaj khiav li ntawd xwb rau qhov pab niag ntawd yog yus kwv tij na, pab niag nom sawv los nres teb nres chaw ntawd yog yus cuab kwv tij Hmoob Lauj na. Ces yus niag twb tsis ntshai ne yog yus tseem qhuas tias yog yus cov kwv tij xwb, ces yus tsis tas yuav npaj khiav na. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ces tseem cav yog cov tseem nyob es tsis maj khiav, mam khiav, rau qhov cov niag nom ntawd yog, cov niag nom thab ham ntawd yog yus cov niag kwv tij xwb no ces, ces kuv niam hais tias txog thaum lawv ntes kuv txiv ntawd na, vim tias kuv txiv yeej nej zaum mus tom kuv txiv tus kwv tij nom na, kuv txhob hais npe tsam ib pliag nej paub kiag tias yog leej twg tab sis kuv piav thuab pais no ces nej yeej txhom tau tias yog kuv hais leej twg na. Ces nim no kuv txiv mus, kuv txiv yeej mus, ces nws pab thab ham lawv yeej paub paub kuv txiv na, yeej noj ua ke, nim no nyob ua ke ntau xwb na ces tus nais thab ham no los nws pab thab ham no yeej raug zoo nrog kuv txiv na, yeej nab thwm kuv txiv li thiab. Ces thaum uas tias nws tso nws pab thab ham tuaj ntes kuv txiv na, ces lawv tsis zoo ntes kuv txiv li vim tias sib sib hlub sib sib paub sib sib raug zoo thiab ne. Tsis yog ib tug neeg raug txim los ib tug neeg txawv ib tug neeg deb ib tug neeg txawv xeem twg es yus yuav zoo mus muab nws ntes kiag yam hais tias no tsis paub txaj muag ne yom. Ces yog no kuv niam hais tias thaum nws tso nws pab thab ham tuaj ntes kuv txiv ces kuv txiv tseem cav qhuas tias yog kuv txiv tus kwv tij ntawd pab niag thab ham niaj hnub noj ua ke xwb ces pab niag thab ham ntawd tuaj nkag rau hauv kuv niam lawv tsev na. Ces tsis zoo ntes kuv txiv li rau qhov sib sib paub na, sib sib paub tsis zoo muab kuv txiv ntes li ces ua txoj no ua txoj nug kev tias yuav mus rau lub zos no es mus li cas. Ces niag twb kuv niam tias ces niag thab ham no twb yeej paub tej zej tej zos lawv nug ntawd na tab sis mas lawv niag tsis zoo ntes kuv txiv thaum nyob hauv tsev ces lawv ua txuj coj kuv txiv tawm mus nram zos kom qhia kev kom taw kev saib yuav mus rau lub zos no es mus qhov twg mus ces kuv txiv cav coj lawv tawm mus nram zoov mus qhia qhia kev los lawv tsis zoo muab kuv txiv ntes li thiab. Ces rov qab los hauv tsev ces kuv niam ua kav fes rau lawv haus kuv niam tias rhaub tag peb lauj kaub, peb lauj kaub dej ua kav fes rau kuv txiv thiab pab niag thab ham ntawd haus na. Los pab thab ham ntawd tsis zoo muab kuv txiv ntes li na. Ces pheej tas zoj zaum haus kav fes xwb tsis zoo ntes kuv txiv li ces ib ntsis ces mam li ob tug nyuag mam li los raws qab na. Ntshe lawv yeej tuaj, kuv niam tias ntshe cov lawv yeej tso pab thab ham no tuaj ntes kuv txiv tab sis mas tib co sib sib paub xwb ces lawv tsis zoo ntes tab sis cov coob yeej nyob tom zos, yeej nyob tom zos tos ob peb tug nyuag ntawd los ntes kuv txiv tab sis pheej los nrog kuv txiv haus kav fes tsis zoo ntes kuv txiv na. Ces twb haus tag peb taub, peb taub lauj kaub, ua kav fes haus tag peb taub dej kub, pab thab ham ntawd tsis zoo ntes kuv txiv na ces ib ntsis ob tug mam li lawv qab los. Ces ua txuj los sib sib ntxhi hais tias kom maj ntsis no ces thaum ob tug ntawd los ntxhi ntxhi rau lawv tag tias kom maj ntsis no ces ob tug ntawd rov qab lawm ces tib pliag ntsis xwb ces pab niag thab ham no haus kav fes ntawd na, cia li nim no nta phom ntsij ntsiaj ntawd cia li muab kuv txiv khoo kiag ntes kiag yam li os nqaij dawb xeeb kas kiag ntawd li xwb na. Ces kuv niam tias hmo ntawd ces lawv kuj ntes tau ib co thiab, ob peb tug nyob rau ntawm zos tsis deb tsis ze ntawd lawv ntes coj los khi ua ke. Ces lawv muab kuv txiv ntes ces ntshe kuv txiv los yeej yog ib tug neeg hais tias ua luam ces yeej muaj nyiaj ne, tab sis mas ntshe cov niag neeg muaj nyiaj no yeej khav theeb sib xws li cov ua nom thiab. Ces cov thab ham ntawd ces thaum lawv tsis zoo ntes kuv txiv ces lawv tseem ua siab zoo tseem tham li os, yog tib cov neeg sib sib paub na, tab sis thaum lawv ntes kiag tau kuv txiv ces lawv tsis yog cov qub ntawd na, lawv tsis yog cov haus kav fes pas tas na. Lawv muab kuv txiv ntaus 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 ntshe ntaus pauj rau qhov txoj kev os tias yus yog neeg muaj nyiaj ntshe yus tsis paub nav thwm ces neeg thab ham txom nyem ntawd na yog. Ces thaum lawv ntes tau yus ces lawv muab yus ua pauj na, ces pab thab ham ntawd muab kuv txiv, kuv niam tias lawv muab kuv txiv khi rau yoov qaib tom thiab yoov qaib thiab yoov tshaj cum tom ib hmo ntawd es lawv tua phom rau ntawm kuv txiv pob ntseg na, tua hem kom ntshai xwb los siab phem tua xwb, ntaus los ntaus ho tua phom rau ntawm pob ntseg los tua li. Ces thaum ntawd yeej npaj yuav khiav ces kuv niam tias kuv txiv yeej hais tias yog no muaj dab tsi kub ntxhov ces kuv txiv yog tus khiav na, rau qhov tias lawv txoj cai yeej tsis pub tsim txom poj niam me nyuam na. Ces cia tus yog thaum cas pes ces tus txiv khiav na, ces kuv txiv yeej npaj tias kuv niam thiab kuv txiv lawv tej nyiaj choj nyiaj ub no hnyav ces lawv yeej muab faus tag, tab sis mas kuv txiv kuj share ib co nyiaj choj thiab kuv txiv cov nyiaj ntawd ces yeej ua li cov niag nej pom xab dees hauv li hauv movie na. Kuv txiv yeej share kuv txiv cov nyiaj ntawd na thiab nyiaj choj, kuv txiv lub cev ne ces nyiaj ntawd thiab nyiaj choj share puv nkaus, hnav tsho tshooj rau xwb, yog khiav ces kom kuv txiv yog tus khiav nkaus, mam li los nrhiav kuv niam lawv tom qab na yom. Tab sis mas thaum lawv ntes tau kuv txiv ne ces lawv muab kuv txiv ntaus thiab tua phom ib hmos, kuv niam tias kuv txiv xyov cas kuv txiv roj ntshav mus zoo luaj li thiab lawv tua phom rau ntawm kuv txiv pob ntseg ntawd ib hmos ntawd kuv txiv kuj tsis laj ntseg li, tom qab no kuv txiv kuj tsis muaj qhov laj ntseg li thiab. Ces kuv niam ntsia lawv muab kuv txiv ntaus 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 ib hmos, muab kuv txiv khi rau yoov tom, lawv ntaus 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 thiab tua phom ces lawv so ib pliag ces lawv los nyob sib tham noj txom ncauj ub no tag ces lawv rov qab mus ntaus dua, lawv rov qab mus ntaus dua mus tua phom dua ces kuv niam thiaj tias, kuv niam piav peb tseem luag luag tias, koj kuj yog ib tug neeg ej nim no siab tawv kawg thiab na. Ces kuv niam tias, kuj tsis yog siab tawv tab sis yog ib co neeg yus paub paub na, ib txwm nyob ua ke na, nim no yus ua rau nws noj, rau cov me nyuam thab ham no noj txaus nkaus na, es ua cas tsam no es ua siab phem rau yus tsev neeg yam tsis nco qab yus lub txiaj ntsig uas yus hlub pab nyuag thab ham no txij tog txij peg thiab na yom. Ces kuv niam tias kuv niam kuj tsis ntshai lawv thiab rau qhov kuj yog ib co neeg kuv niam paub paub thiab na. Ces kuv niam thiaj, lawv tua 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 phom rau kuv txiv ces kuv niam thiaj li mus, kuv niam tias kom qaim li ces kuv niam txawm mus, kuv niam mus cem cem lawv ces lawv txawm taw phom rau kuv niam hauv siab kiag tias kom kuv niam txav deb tsam ib pliag ces lawv tua kuv niam los kuv niam tias kuv niam txawm muab kiag lawv cov phom coj los twb ze rau ntawm kuv niam hauv siab tias nej twb tias nej tsis muaj nim no tsim txom poj niam me nyuam no es nej tseem tua poj niam thiab. Yog no nej muab kuv tua kiag, yog nej muab kuv tus txiv ua li no es nej tseem nim no yuav muab nws tej nyiaj txeeb tag thiab tshuav kuv thiab kuv cov me nyuam no peb yuav noj li cas thiab peb yuav ciaj sia li cas ces kuv niam mus muab lawv cem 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 cem, muab lawv cov phom los, nim no lawv cov qhuas lawv tua kuv niam xwb tab sis kuv niam tseem mus muab lawv cov ntsis phom coj los twb kiag rau kuv niam hauv siab tias yog lawv nim no muab kuv niam tus txiv tua thiab lawv tseem muab cov nyiaj txeeb tag ces kom lawv muab kuv niam tua, kuv niam tsis kam ua neeg nyob ces cov niag thab ham ntawd thiaj li muab peb nyuag, ob peb nyuag, xyov yog hais lus Hmoob cas, cov nyuag hla, tej txoj hlab ntim nyiaj rau hauv na. Ces lawv thiaj muab ob peb txoj nyuag hlab ntawd los rau kuv niam, es yog cov nyiaj ntawd tsis yog cov nyiaj, tsis yog nyiaj choj nyiaj npib ntawd, yog cov nyiaj ntawd ces lawv thiaj muab peb txoj hlab nyiaj ntawd los cev rau kuv niam, pov rau kuv niam kom kuv niam, tias lawv twb muab nyiaj rau kuv niam, ces kom kuv niam kav tsij nkag rov qab mus los hauv tsev tsam ib pliag lawv ho tua phom raug kuv niam ces lawv muab nyiaj rau kuv niam ces kuv niam thiaj li, kuv niam kuj ntshai lawv thiab, ces kuv niam thiaj rov qab los nyob hauv tsev. Ces kuv niam hais tias tom ib txwm Kuv thiaj pheej hais lus ntxhi xwb. Thaum ntawd kuv niam tias thaum ntawd ntshe kuv muaj li 2 xyoos ntawd na, ces kuv pom thaum lawv ntes kuv txiv ntawd na. Kuv pom thaum lawv ntes kuv txiv tua phom thiab ntshai ntawd ces txij thaum ntawd los ces thaum twg hais txog tias txhob quaj, tsam Nyab Laj tuaj ne ces kuv yeej hais lus ntxhi xwb. Ces kuv niam tias khiav puag nram Looj Hej nrad los ces kuv yog tus me nyuam hais lus ntxhi xwb na, rau qhov kuv pom thaum no lawv tuaj tua phom ib hmos thaum lawv ntes kuv txiv ntawd na. Ces qhov tias kuv txiv dim ces yog li no thiab na, ces hmo ntawd ces no lawv tua phom ntawd txaus lawv muab nyiaj pov rau kuv niam tag ces lawv coj kuv txiv thiab lawv kuj ntes tau lwm cov los thiab ces lawv cab ib pab niag ua nruj ua nrees mus na. Ces thaum mus ntawm ces kuv niam tsis paub tab sis tom qab no ces kuv txiv dim los ces kuv txiv mam los piav tias ua cas kuv txiv thiaj dim no na. Rau qhov pab thab ham no tuaj ntes kuv txiv ne ces muaj ib tug, no, muaj ib tug kuj muaj kev txheeb ze nrog kuv txiv thiab, kuj yog ib tug neeg siab zoo thiab mas hais tias kuv txiv twb tsis tau ua cas rau lawv thiab na, tsuas yog hais tias siab phem sib xws yom, tab sis kuj tsis muaj kev ncaj ncees lawm na, tias cia li ntes kuv txiv ntshe kawg coj mus tua xwb na. Ces tus thab ham no muaj ib qho siab zoo thiab muaj ib qho nyuag txheeb ze kuv txiv na. Ces nws thiaj yog tus pab kuv txiv, kuv txiv thiaj dim no na. Tab sis tus thab ham no ces kuv niam tias hais npaum kuv txiv tso xov, npaum kuv txiv tso xov ne ces ntshe cov nom Hmoob Lauj Nyab Laj ntawd ntshe muab tus ntawd tua pov tseg thiab na. Ces twb yog tias lawv cab kuv txiv thiab pab lawv ntes tau ntawd ces lawv mus txog tom ib lub zos neeg twb khiav tag na na. Ces lawv txawm hais tias lawv nqhis dej lawv mus haus, lawv mus muab dej ntawm yim niag Hmoob ntawd haus, ces lub niag tsev lub zos ntawd twb tsis muaj neeg, neeg twb khiav tag na na. Ces tus nws yuav pab kuv txiv ne ces nws twb, thaum lawv hais zawm tias lawv mus haus dej ntawd na, ces lawv tseem mus muab tshob haus dej zawm ces tus nws pab kuv txiv ne ces nws ua txuj muab, nws los, thaum lawv tsis pom lawv tsis saib na, ces nws kuj yog cov khoo khoo, cov niag neeg raug txim ntawd thiab na, ces cov mus haus dej ces tus ntawd thiaj muab kuv txiv txoj hlua khi kuv txiv ntxeev tis qaib rau na na. Nws thiaj muab kuv txiv txoj hlua ntawd daws, no nws kuj tsis hais lus dab tsi rau kuv txiv li, nws cia muab daws xwb na, ces kuv txiv kuj paub tias ntshe yog nws pab kuv txiv ces kuv txiv kuj tsis hais dab tsi tsam ib ntsis ho muaj neeg hnov thiab ces nws daws kuv txiv txoj hlua xoob kom tsis txhob khi li ntxeev tis qaib na. Daws xoob me ntsis tab sis kuv txiv twb hnov nws daws ces kuv txiv kuj cia twj ywm li kuv txiv tseem ntxeev tis qaib ntawd ces ib ntsis lawv haus dej tag ces lawv rov qab khoo kuv txiv lawv mus nram hav me ntsis xwb ces zoo tias niag ua roob no ntxhab ntxhab thiab na. Ces thaum lawv haus dej tag lawv nyuam qhuav mus nram hav me ntsis xwb ces kuv txiv thiaj li no tsis khi kuv txiv, tsis khi kuv txiv ntxeev tis qaib na. Ces kuv txiv mam li, ces lawv tsis paub tias kuv txiv twb tsis khi kuv txiv na yog. Ces kuv txiv cia li khiav tso plhuav cev ntog toj nqis hav xwb rau qhov tias yog ib qho niag roob ntxhab ntxhab heev thiab na ces kuv txiv cia li ntog toj nqis hav tsis paub xyov yuav ciaj yuav tuag tsis paub li, tsuas paub ntog toj nqis hav tas zog rau puag hauv xwb ces pab niag thab ham ntawd no zuaj phom zom zaws lawv kuv txiv qab. Ces ntshe tej npam cov, tus ntawd kuj yog tus daws tab sis raws li kuv mloog kuv niam piav hais tias kuv txiv piav rau kuv niam ces tej npam kuj yog ob peb tug ntawm pab thab ham ntawd yog cov tsis pub kuv txiv tuag na. Ces lawv ua txuj ua tshoob phom lawv kuv txiv qab kom hais tias lawv yeej tua lawm thiab na. Ces kuv txiv cia li ntog toj nqis hav ces lawv kuj tsis caum kuv txiv thiab na. Lawv tsis caum kuv txiv thiab tab sis thaum kuv txiv ntog toj kuv txiv khiav dim ces kuv txiv hnov lawv tua phom ntshe lawv muab pab niag os tseem khi pem, ntshe lawv muab tua tuag tag rau pem na. Rau qhov kuv txiv khiav ces ntshe lawv cia muab pab niag ntawd tua ces pab ntawd tej npam tsis yog neeg lawv paub na, tsis yog neeg lawv paub thiab ntshe tsis muaj kev txheeb ze lawv, ces ntshe lawv ua txuj mab pab neeg ntawd tua tuag tag pem kom lawv tsis txhob raug txim thiab lauj. Rau qhov cov coob ntawm pab thaj ntawd yog cov niag paub kuv txiv na. Rau qhov lawv tus huam nab yog kuv txiv tus cousin xwb ne, ces yog kuv txiv ib tug kwv tij, kwv tij kwv npawg na yom. Ces lawv thiaj li pab kuv txiv ntawd, lawv thiaj li tsis caum qab tua kom tau kuv txiv na. Lawv yeej kav liam cia kuv txiv khiav thiab ntag lauj, ces kuv txiv thiaj khiav dim ntawd ces kuv txiv kuj ntshai tsam ib ntsis lawv nrhiav tau na. Kuj muaj neeg pab kuv txiv khiav ntawd ces kuv txiv tsis los caum kuv niam lawv na, ces sawv daws yeej khiav Nyab Laj li Hmoob hais na, sawv daws yeej khiav Nyab Laj ces nim no khiav ib lub zos dhau ib lub zos li ntawd ces kuj muaj neeg no hais kuv niam tias kom kuv niam nrhiav pam es kom yog cov pam li os tsis txhob, kom yog cov pam kom dub doog tej ntawd ces tom qab no kuv niam mam li nkag siab tias tua kom kuv nrhiav pam rau nws ntawd ntshe yog nws coj mus rau kuv txiv na. Ntshe yog nws coj mus rau kuv txiv, ua qhwv kuv txiv kom thaum kuv txiv khiav thiaj li tsis muaj neeg ntes tau na, thiaj li tsis pom tseeb thiaj ntes tsis tau na. Ces ntshe nws nqa tej pam ntawd mus rau kuv txiv thiab los ces nim no kuv txiv yeej khiav tsis los poob cov neeg tawg rog ntawd, kuv txiv khiav raws hav fab, yeej paub tias cov neeg yuav khiav mus rau sab twg na. Ces kuv txiv kwm hav zoov raws phab ntawd ces kuj muaj neeg los qhia tias kuv txiv nyob qhov twg qhov twg ces kuv niam cov tub sau na mam li xa mov rau kuv txiv noj. Ces lawv khiav lawv, tab sis kuv txiv khiav tom hav fab nrog lawv thiab. Ces thaum twg lawv ua mov ces pheej muab rau kuv txiv tus tub sau xa mus rau kuv txiv noj xwb ces kuv txiv thiaj tsis tuag, thiaj li khiav los mus tshwm caum tau nais phoo lawv qab na. Ces kuv txiv los caum tau nais phoo lawv qab ces kuv txiv chim ntshav nce hlwb li kuv niam hais ntag lauj. Ces kuv txiv yeej chim qhov tias tub qaug kuv txiv txoj kev nrog nws sib hlub sib ntseeg siab na. Es no tsuas yog nws nrog nws siab phem nws nyiag kuv txiv, ua cas nws yuav ntshaw noj ntshaw kuv txiv tej nees, nim no thauj khoom nees xob zoo nkauj ntawd cas nws tsis hais kuv txiv, kuv txiv yeej zoo siab hlo nim no muab rau nws thiab na yom, es kom ua kwv tij sib hlub na. Tab sis mas nws nyiag kuv txiv lawm ntau es nws yeej tsis lees tsis paub li ces kuv txiv kuj chim thiab. Kuv txiv mus txog qhov twg los kuv txiv thiaj pheej nyiag qhia luag tej tias kom tsis txhob pov npav rau nyuag ntawd yom. Nyuag ntawd yog ib tug niag neeg siab phem zais siab, yog ib tug niag neeg tub sab xwb ces ntshe thiaj tub qaug nws ces nws thiaj li, thaum lub sij hawm tsov rog ces nws thiaj li khwv muab kuv txiv ntes mus tua pov tseg los rau qhov pab os lawv ntes tau nrog kuv txiv ne ces lawv muab tua tag ne. Kuv txiv tib leeg ntshe thiaj khiav dim xwb na. Ces kuv txiv tab tso xov tas zog, kuv txiv tso xov rau tus daws kuv txiv hlua ntawm nraub qaum ntawd na. Ces kuv txiv tso xov rau nws tas zog hais tias nws nyob qhov twg kom nws nrhiav kev khiav los nim no rau phab tom Xes Ris Do, es kuv txiv nim no yuav hlub nws, tsuav nws khiav tau los raws kuv txiv xwb ces kuv txiv yuav hlub nws tag nws ib sim neej, yuav hlub yuav pab nws kom nws tsis txhob txom nyem. Lub no kuv txiv tas zog tso xov no ces kuv niam tias cheem tsis tau nws li, nws chim heev ces nws nim no txog twg nws tso xov twg tias kom leej twg nim no paub tus neeg no los pom txheeb ze tus neeg no, tso xov tau rau kom pab kuv txiv tso xov rau tus neeg no kom nws khiav los caum kuv txiv, kuv txiv yuav pug nws tag nws sim neej nim no ua kuv txiv ib tug tub los ib tug kwv tij. Ces kuv niam tias tso xov mas no ces ntshe cov niag nom Hmoob Lauj tod ntshe twb muab tus thab ham no, muab tus thab ham no los pom ntshe twb muab pab nyuag thab ham ntawd tua tag lawm thiab. Ces twb yog vim li no na, es yus cov kwv tij kiag los twb txoj kev communist ces zoo li no na. Ces kuv txiv thiaj ib txwm ntshai Nyab Laj ne. Yog txhob yog qhov ntes kuv txiv ib zaug li no es twb yog yus kwv tij kiag na yom, ntes yus mus tua pov tseg tiag li no ces ntshe peb yeej tsis khiav li os. Yog kuv txiv muaj kev haum xeeb nrog kuv txiv pab kwv tij Kiab Toom ntawd ces peb yeej tsis khiav los na. Ntshe niaj hnub no peb yog cov me nyuam Hmoob Nyab Laj, cov me nyuam Hmoob Nyab Laj ib txwm nyob nram no, nyob nram xeev nrad yeej tsis khiav li na, yeej tsis khiav tawm teb chaws li ces ntshe hnub no peb yog cov Hmoob Lauj uas tseem nyob Nplog teb ntawd xwb ntag na. Ces twb yog vim li no peb thiaj li khiav tuaj lawm, es tsis tig rov qab mus saib Nplog teb ntawd. Tab sis mas hais txog txoj kev os peb cov poj niam thiab cov txiv neej laus tim no rov qab mus vwm rau Nplog teb tim ces twb npaum li kuv txiv ntawd na, nws twb tseem tsis dhuav lub Nplog teb ntawd lawm. Nws twb ntshai tuag kawg lawm, nws twb ntshai nws pab kwv tij Hmoob Lauj no ua nom Nyab Laj Hmoob Lauj no, nom thab ham Hmoob Lauj no na yom. Kuv txiv tsuas yog tsis haum nrog tus nom thab ham no xwb na, nrog no Kiab Toom tus tub nom thab ham no xwb, tab sis mas dua li Kiab Toom cov tub lwm tus cov tub, Kiab Toom cov tub tsis yog tus no ces kuv txiv yeej tseem haum xeeb nrog lawv na. Kuv txiv tsuas cem tib tug no nyiag kuv txiv thiab ntes kuv txiv no xwb. Ho dua li cov ces lawv kuj tsis, lawv tsis ua nom loj li tus ntes kuv txiv no ces kuv txiv yeej nrog lawv sib hlub, yeej tseem muaj kev haum xeeb nrog lawv. Txawm kuv txiv cem cem tus uas ntes kuv txiv no los kuv txiv yeej tsis cem cov li na, kuv txiv tsuas cem tib tug uas nws ntes kuv txiv yuav npaj coj mus tua pov tseg no xwb, kuv txiv tsuas cem tus ntawd xwb, cem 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 laus nkoos li. Kuv txiv mas cem tuav rawv tus ntawd npe li na. Ces kuv thiaj nug kuv niam, kuv niam thiaj piav kuv txiv qhov keeb kwm tsis haum xeeb nrog Kiab Toom tus tub no na, es thiaj ua rau peb khiav puag nram Looj Hej los mus thiab thaum twg Nyab Laj yuav tuaj xwb ces peb yeej xub khiav ua ntej xwb. Twb yog kuv txiv ntshai tsam ib pliag kuv txiv tus nom, kuv txiv tus kwv tij os, no Hmoob Lauj Nyab Laj no rov qab tuaj caum tau kuv txiv ces zaum ob ne ces ntshe yeej kawg tuag xwb ne. Ces nej ntsia peb khiav tawm nim no teb chaws Nplog no kuv txiv quaj npaum cas, tsis xav tso lub neej tseg na, yus lub khauj khua loj loj na yom, yus lub neej tsim tau ntau yam na, es yus cia yuav khiav tawm teb chaws muab tso pov tseg quaj los. Tab sis mas tsis khiav ces kawg tuag rau yus cov kwv tij os nom Hmoob Lauj Nyab Laj ntawd ne. Ces tej zoo li no na lawm, es niaj hnub no es nkag siab kawg hais tias nej cov nyob teb chaws Nplog na yom, txawm hais tias yog kwv tij npaum cas los nej nyob rau lub teb chaws uas coj txoj cai zoo li ntawd na ces nej yuav cas haum xeeb nrog peb cov niag uas coj txoj cai thiab cwj pwm li Meskas teb na. Ces yog peb yuav sib hais los mus xwb ces nyias yeej pom nyias txoj cai, nyias haiv neeg, nyias lub teb chaws yog lub zoo xwb los yeej ib leeg yeej tsis tuaj ib leeg tog li na. Yog thaum hais txog ib haiv neeg no ces kuv ntseeg tias nyias yuav tuaj nyias haiv neeg na, nyias yuav tuaj nyias lub teb chaws na. Ces txawm twb yog Hmoob ib yam los nej ntsia niaj hnub no na, tsim nyog peb Hmoob Meskas thiab nej Hmoob Nplog no sib hlub sib hmov tias Hmoob no na, tab sis mas vim peb nyias nyob nyias lub teb chaws ne, ces yog thaum hais txog tias peb no ces yuav tsum muaj nej yom, nej hais txog nej ces nej yuav tsum hais tias peb no lawm xwb, yeej tsis yog ib pab ib pawg li na. Ces kuv yeej nkag siab tej no na, ces no txawm nej yuav sib ceg sib thuam lawm no los kuv yeej nkag siab hais tias txawm hais txog txoj kev os sib hlub peb cov phooj thaub mej thaub tim no los vwm rau nej los kuv yeej nkag siab tias kuv txiv twb ntshai Nyab Laj npaum li no. Ntxub nim no cov nom Nyab Laj nom teb chaws Nplog npaum no no los thaum kawg kuv txiv tseem qaug cov nim no niam mos ab ntawd ntxias tau kuv txiv los mus tim Nplog teb ib lwm thiab lauj, tsis nco qab ntshai txog cov nom Nyab Laj tseem nyob tid lauj. Thaum vwm txog txoj kev hlub tuaj na, tab sis thaum yus tsis vwm kev hlub no ntshai Nyab Laj kawg sav, khiav tawm ua ntej tshaj plaws tsam ib pliag Nyab Laj ntes tau yus sav. Ntshai ntshai hais txog txoj kev ntshai no thiaj ua rau yus tej me nyuam paub txog yus lub pab vav yus ntshai Nyab Laj no yog ntshai leej twg na. Tsis tau yog mus ntshai tej niag Nyab Laj ib poj ib pej tom tej lawm, yus ntshai yus tus kwv tij ua nom thab ham loj nyob rov rau nram Nyab Laj ciam teb nrad na. Ces nej ntsia ua khib neeg npaum no os, ces kuv txiv yog tus khiav dim los na, ces kuv txiv tus kwv kiag uas niam txiv ib plab yug na. Rau qhov kuv txiv muaj ntau ntau tus niam na, peb yawg muaj ntau ntau tus niam na. Ces thaum lawv ua kom mob kuv txiv tshaj na, ces yog lawv muab kuv txiv tus kwv thiab kuv txiv niam na yom, muab niam no muab khoo nyob nrad tsis pub khiav na yom, tsis pub khiav. Kuv txiv rov qab los, nais phoo lawv kuj tso thab ham nrog kuv txiv rov qab mus coj kuv txiv, rov qab mus tos kuv txiv niam thiab kuv txiv tus kwv na. Thaum twg pab Hmoob Lauj Kiab Toom ntawd hnov tias kuv txiv yuav los tos kuv txiv tus kwv thiab kuv txiv niam no ces lawv khoo kuv txiv tus kwv thiab kuv txiv niam, lawv tsis pub txav taws li na. Txawm kuv txiv lawv twb coj thab ham mus txog tom ntug zos lawm na los no lawv hnov txog ces lawv yeej paub tias kuv txiv lawv los tos lawm kuv txiv tus kwv thiab kuv txiv niam ces khoo ruaj. Cov no ces twb kuv txiv kuj tsis paub txog yom, tsuas paub tias thaum ntawd mus tos ces yeej tsis pom kuv txiv niam thiab kuv txiv tus kwv lawv tawm tuaj raws li no npaj tseg ntawd li. Mus tos ob lwm no tsis pom, mus tos tsis tau twb yog Kiab Toom cov tub lawv muab khoo ne. Ces twb tom qab no peb twb tuaj txog Amelikas teb no es kuv txiv tus kwv ntawd kuv txiv mam mus tos nws tuaj xyuas peb tim Amelikas teb na, ces nws mam qhia peb hais tias thaum kuv txiv los mus tos no nws thiab kuv txiv niam li ces Kiab Toom lawv cov tub thab ham ntawd muab lawv pab niam tub ntawd khoo zoo tsis pub txav taws. Ces kuv txiv lawv mus tos ob lwm tsis tau ces kuv txiv lawv tsis mus. Thaum lawv paub tias kuv txiv lawv pheej mus tos ces lawv kuj zov nruj, kuv txiv lawv kuj ntshai tuag thiab na. Ces cia li tsis mus ces tag ib sim neej peb thiaj tsis pom kuv txiv niam thiab no kuv txiv tus kwv ntawd. Cuam kuaj peb ib txwm peb tsis pom kuv txiv, peb pog na yog kuv txiv niam, yug kuv txiv ntawd na peb tsis pom xyov yog tus zoo li cas li na. Rau qhov poob puag nram Nyab Laj lawv muab khoo zoo tsis pub khiav los ne peb yom. Ces tom qab no teb chaws twb tawg li no, no kuv txiv tus kwv ntawd mam li os, es sawv daws twb txoj kev mus los sib cuag no tho tau kev na, kuv txiv mam mus tos, kuv txiv mam tos tau kuv txiv tus kwv ntawd tuaj saib kuv txiv thawj zaug puag txog tav no na, txog tav no puag thaum khiav puag nram Looj Hej ntawd los txog ntua xyoo 2000 ntawd na, kuv txiv mam tos tau kuv txiv tus kwv ntawd tuaj saib peb ces kuj yog tuaj saib ua zaum kawg ces rov qab lawm ces kuv txiv los kuj xiam ho kuv txiv tus kwv ntawd los laus lawm ces rov qab mus ces kuj xiam lawm thiab na. Ces nej ntsia seb vim twb yog nyob tib lub teb chaws lawm tab sis mas lawv nyob rau nram Nyab Laj ciam teb ntawd xwb yeej muaj peev xwm tag ib sim neej yus tsis pom yus niam thiab yus tus kwv li ne. Kuv txiv kuj muaj kwv tij coob sis yog cov txawv niam yug na, ho tus uas yog kuv txiv niam yug kiag ces thiab kuv txiv niam kiag ces yog ob tug poob rau puag nram Nyab Laj tag ib sim neej ne ces kuv txiv yeej tsis pom kuv txiv niam puag thaum ntawd los no txog hnub kuv txiv tuag kuv txiv tsis pom kuv txiv niam li thiab na. Yeej hnov tias tseem ciaj sia nyob rau nram Nyab Laj nrad, ciam teb nrad mas tab sis mas twb mus tsis tau ne. Ces nej ntsia yom, nim no twb yog teb chaws vam meej es sawv daws txoj kev mus los no thiaj li sib cuag tau xwb na. Tsis li ntawd ces yeej tsis muaj kev sib ntseeg siab na. Nej hnub no na, nej thiaj li tseem tso siab pheej mus ua teeb meem rau tim Nplog teb na. Vim yog nej tsis muaj, nej tsis tau raug txoj kev os zoo li kuv txiv lawv raug ntawd ne. Thiab nej yuav cas pab tau nej tus kheej, nej tsis tau raug dua thiab. Txawm tus twb raug kiag li kuv txiv ntawd los thaum vwm rau cov niam mos ab tiv twb tseem tsis ntshai tuag rov qab mus tim Nplog teb li. Nej thiaj yog thawj pab rov qab mus Nplog teb mus yuav niam mos ab ntag ne kuv txiv lawv na. Ces li no xwb os, twb yog kuv pheej xav muab zaj no los hais, hais tias kom sib nkag siab hais tias nyias nyob nyias ib lub teb chaws, nyias coj nyias ib txoj cai no freedom thiab ib txoj cai communist ces yuav cas nij xais yuav cas sib haum. Twb yog Hmoob ib yam los yog thaum hais kev plaub ntug tuaj ces koj yeej hais koj yeej pab koj cov neeg nyob koj lub teb chaws, kuv yeej pab cov neeg nyob kuv lub teb chaws. Cov no ces yeej yog human nature ne yom. Ces ua ntawd na, no muab share no rau peb sawv daws tias nyias nyob lub teb chaws ces txhob sib ntseeg siab tag tag thiab yus thiaj tsis raug teeb meem no. Mam sib ntsib dua na.